Мария Алексеева тылбааһа Ганс Андерсен «Сүүтүкчэй» остуоруйа Былыр биир аҥаардас дьахтар олорбут. Кини оҕоҕо наһаа баҕарар да, хантан ылыаҕын билбэт эбит. Оннук сылдьа сатаан баран, аптаах эмээхсиҥҥэ тиийэн «Оҕолооҕум буоллар ньии, хантан булуохха сөбүн сүбэлиэҥ буолаарай?» диэбит. Ээ, көмөлөһөн бөҕө буоллаҕа диир анарааҥҥыта. Мэ, бу дьэһимиэн туорааҕа, бааһынайдар үүннэрэр, кууруссаҕа сиэтэр туораахтарыттан атын, сибэкки үүннэрэр көһүйэҕэ олорт, онтон туох буоларын көрүөҥ. Баһыыба диир дьахтар уонна манньатын 12 харчыны биэрэр, дьиэтигэр тиийэн Туорааҕын буордаах көһүйэҕэ олордор, онтуттан чыпчылыйах түгэнэ тюльпаҥҥа маарынныыр үчүгэйкээн бэйэлээх сибэкки үүнэр, эминньэхтэрэ өссө да тылла иликтэр. Тугуҥ кэрэтэй диир дьахтар уонна кытархай эминньэхтэрин уураан ылар. Ону көһүтэн турбут курдук тыс гына түһээт, эминньэхтэр тыллыбытынан бараллар. Бу чахчы тюльпан этэ. Арай чааскытын тумугар күөх олоппоско бып-быыкаа кыыс олороро. Нап-нарын, үчүгэйкээн бэйэлээх, уҥуоҕунан сүүтүк эрэ саҕа, ол иһин сүүтүкчэй диэн ааттыыллар. Лаахтаах сиэдэрэй соҕурууҥҥу эриэхэ хаҕыттан уйа оҥорбуттар, күөх сибэкки эминньэҕэ тэллэхтээх, роза эминньэҕэ суорҕаннаах, уйатыгар түүн утуйар, оттон күнүһүн остуолга оонньуур. Дьахтар тэриэлкэҕэ уу кутан остуолга уурар итиэннэ умнастара уу иһигэр сытар гына тула сибэкки уурар. Ууга улахан баҕайы тюльпан эминньэҕэ уста сылдьар, Хүүтүкчэй ол үрдүгэр олорон тэриэлкэ нөҥүө-маҥаа уста оонньуур икки үрүҥ кыл эрдиилээх, туох да аһары үчүгэй. Сүүтүкчэй сип-синньигэс, нап-нарын куолаһынан үчүгэй баҕайытык ыллыыра, атын кимиэхэ да маннык куолас суоҕа чахчы. Арай биирдэ кыыс уйатыгар роза эминньэҕин саптан утуйа сыттаҕына, көрүөхтэн ынырык дьүһүннээх, тыбыс-тымныы күтүр улахан баҕа түннүк тааһа алдьаммытынан оруобуна Хүүтүкчэй уйата баар остуолугар ыстанан түһэр. Көр хата бу уолбар бэртээхэй кэргэн көһүннэ диэн саҥа аллайаат баҕа кыыс уйатын туппутунан киирбит сиринэн таһырдьа саадкастаммыта. Кытыыта куталаах, бадарааннаах улахан үрэх саады ортотунан ааһара, баҕа уолунуун манна олороро. Уола син биир ийэтин курдук түктэри дьүһүннээҕэ. «Брэккэккэкс, бэрт кыыс» диэбитэ уола кып-кыра үчүгэйкээн бэйэлээх кыыһы көрөөт. «Оргууй буол, бостуой уһуктуо» диир ийэтэ. Куотан хаалыан сөп, чэпчэкитэ сүрдээх, куба түүтүн курдук. Үрэх ортотугар кулун туйаҕар олордуохха, ол киниэхэ уу арыытын саҕа буолан көстүөҕэ. Кыраката чэпчэкитэ бэрт буоллаҕа дии, кыайан күрээбэт сиригэр олордон бараммыт, дьэбэҕэ баар мааны хоспутун бэрийиэ, хомуйуо этибит, ыал буолан олоруохпут. Үрэххэ кулун туйаҕа эрэ дэлэйэ, саамай улахан сэбирдэх кытыыттан тэйиччи иһирдьэ баара, баҕа сүүтүкчэй уйатын онно илдьэн уурбута. Сарсыарда халлаан һырдыырын кытта кыыс эрэйдээх уһукта биэрбитэ уонна уу ортотугар баарын, кытыыга тахсар кыаҕа суоҕун өйдөөн ытаабыта. Кырдьаҕас баҕа дьэбэ үрдүгэр олорон хомус төбөтүн дьиэтин сиппиэр эдэр кийиит мааны дьиэҕэ-уокка киириэх тустаах. Онтон чиччик курдук уолун батыһыннаран кийииккэ анаан бэлэмнээбит хосторугар көһөрөөрү, сүүтүкчэй олорор сэбирдэҕэр тиийбитэ, ууттан тахсыбакка эрэ сүүтүкчэйгэ сүгүрүйэн баран эппитэ: «Бу мин уолум, эйиэхэ үчүгэй кэргэн буолуоҕа, дьэбирэҕэ дьиэлээх, бэркэ диэн олоруоххут». «Брэккэккээс, бэркэ!» диэн саҥаллайбыта уола, итинтэн ордугу сатаан да саҥарбата быһыылааҕа. Кыыс сиэдэрэй утуйар таҥаһын суулуу тутаат илдьэ барбыттара, сүүтүкчэй сэбирдэх үрдүгэр суос-соҕотоҕун хаалбыта уонна уйа-хайа суох ытаабыта, кини ынырык дьүһүннээх баҕа дьиэтигэр олоруон, кини чиччик аҥаардаах уолугар кэргэн тахсыан туох иһин баҕарбат этэ. Балык ыамалара баҕа кэлэн барбытын кэннэ кини тугу диэбитин иһиттэхтэрэ буолуо, кыракый кийиити көрөөрү ууттан быгыаласпыттара, Кыыһы көрөөт. Маннык барахсаны сидьиҥ баҕалар дьэбэрэҕэ тэпсиэх муҥнара буоллаҕа диэн сүрдээҕин аһыммыттара. Кэбис, оннук буолара табыллыбат. Үөмэхтэһэ түһээт, сэбирдэх угун быһа кэрбээн кэбиспиттэрэ. Сэбирдэх онно тута сүүтүкчэйи илдьэ сүүрүгү таҥнары устан элээрэ турбута. Баҕа хайдах да кэбилэммитин иһин сиппэт буолбута. Сүүтүкчэй бэрт уһуннук устубута, бөлкөй талахха олорор кыракый чыычаахтар кинини көрөөт ыллаан бараллара: «Оо, үчүгэйкээн да оҕо!» дэһэллэрэ. Сэбирдэх буоллаҕына, сүүрүк хоту элээр-дэлээр буолбута, инньэ гынан Сүүтүкчэй кыраныысса таһыгар тиийэ охсубута. Кыраһыабай баҕайы маҕан үрүмэччи Сүүтүкчэйи тула көтөн, көтөн баран сэбирдэххэ олорбута. Кини кыыһы олус сөбүлүү көрбүтэ. Оттон Сүүтүкчэй баҕа үөн баҕай аны сиппэт буолла ини диэн үөрүү бөҕөнү үөрбүтэ. Онуоха эбии тула өттө да үчүгэйэ сүрдээх, күн уота уу курсун кыһыл көмүс кыырпаҕынан дуйдуур, кыыс курун сүөрэн аҥаар уһугун үрүмэччигэ баайбыта, нөҥүө өттүн сэбирдэххэ иҥиннэрбитэ, онуоха сэбирдэх өссө түргэнник устубута. Бу кэмҥэ Улахан баҕайы хомурдуос көтөн кэлбитэ, сүүтүкчэйи көрөөт биилиттэн кытаахтаан ылбыта уонна үөһээ көтөн тахсан тииккэ олорбута. Сэбирдэх үрүмэччини илдьэ уста турбута. Үрүмэччи сэбирдэххэ баалла сылдьар эбээт, хайдах босхолоноохтуура буолла? Сүүтүкчэй эрэйдээх хомурдуос кинини харбаан ылан маска көтөн тахсыбытыгар куттанна да этэ, үчүгэйкээн үрүмэччини сэбирдэхтэн сатаан босхоломмокко хоргуйан өлүө диэн наһаа аһыммыта. Оттон хомурдуос санааргыах эрэ быһыыта суоҕа, сүүтүкчэй илдьэ саамай улахан сэбирдэххэ олорунан кэбиспитэ, сибэкки мүөттээх куоппаһынан кыыһы аһаппыта уонна хомурдуостан атын да буолларгын үчүгэйиҥ сүрдээх диэбитэ. Чугас эргин олохтоох атын хомурдуостар мустубуттара, баарыһына хомурдуостар бытыктарын хамсатан саҥарсыбыттара. Атаҕа диэн баара-суоҕа иккиэйэх эрэ, аата куһаҕанын. Аны туран бытыга суох эбит. Пай! Биилэчи синньээбитин адьас киһи киһинэн көрөртөн сүөргүдүйэн баран биир түмүккэ кэлбиттэрэ. Оттон Сүүтүкчэй үчүгэйкээн бэйэлээҕэ. Кинини булбут хомурдуос эмиэ бастаан ити курдук санаабыта. Онтон итиччэни истэн санаата уларыйбыта, онон кыысчааны илдьэ сылдьыах баҕата ааһан кэр буоллун диэбитэ. Инньэ гынан кинини сиргэ түһэрэн ромашка сибэкки үрдүгэр олордубута, Сүүтүкчэй эрэйдээх Куһаҕаным сүрдээх эбит буоллаҕа, бэл хомурдуостар илдьэ олоруохтарын баҕарбаттар диэн ытаабыта. Дьиҥинэн кини олус кэрэ дьүһүннээҕэ, Роза эминньэҕин курдук барахсан этэ. Хүүтүкчэй сайыны быһа ойуурга соҕотоҕун олорбута. Һымнаҕас оту хатан биһик өрүммүтэ уонна онтун ардах хоппотун диэн эрбэһин сэбирдэҕин анныгар ыйаабыта, сибэкки куоппаһынан аһылыктанара, сарсыарда аайы от сэбирдэҕэр түһэр сиик таммаҕынан утахтанара. Ити курдук сайын, онтон күһүн биллибэккэ устан ааспыттара. Тымныы кыһын обургу ыган тиийэн кэлбитэ, эҥин дьикти ырыаларынан сүүтүкчэйи саатаппыт чыычаахтар барбыттара, сибэккилэр мас сэбирдэҕэ хагдарыйбыттара, били кини уйатын хаххалыыр сэбирдэҕэ эмиэ хатан түүрүллэн хаалбыта. Сүүтүкчэй эрэйдээх тииһэ ыпсыбат буола тоҥмута, ырбаахыта тырыттан хаалбыта, Кырата, нарынта бэрдэ, адьас субаҕай тоҥон өлүөх көрүҥнээҕэ, халлаан хаардаан барбыта, кини үрдүгэр түһэр хас биирдии кыырпах биһигини туора күрдьэх хаарынан саба ыспыкка тэҥнээҕэ. Биһиги диэн сүүнэ дьон буоллахпыт, оттон кини сүүтүк эрэ саҕа этэ. Аһары ыксаан, хаппыт сэбирдэҕинэн сууланан көрбүтэ да тоҥмута ааспатаҕа, син биир титирии сыппыта. Тыа аҕатыгар тиийбитэ, онно киэҥ баана баара да бурдугун хомуйбут этилэр. Инньэ гынан соломо төрдүлэрэ эрэ адаарыһан тураллара. Хүүтүкчэй ону быыһынан хаамара иһирик ойууру ортотунан сылдьар курдук эрэйдээх этэ. Олус да тоҥмута, кини хонуу кутуйаҕын дьиэтигэр тиийбитэ. Кутуйах сылаас хорооҥҥо ас-үөл өттүнэн дэлэйдик олороро. Ампаардара барыта толору бурдук, куукуната уонна хоспоҕо эмиэ толору ас этэ. Һүүтүкчэ эрэйдээх умнаһыт курдук ааҥҥа туран дьэһимиэн туорааҕын көрдөөбүтэ, кини аһаабатаҕа икки хоммута. «Барахсаныы!» диэбитэ хонуу кутуйаҕа, бу сүрдээх үтүө санаалаах кырдьаҕас кутуйах этэ. «Киир, киир, итин уонна миигин кытта аһаа!» Кутуйах сүүтүкчэйи сөбүлүү көрбүтэ. «Миэхэ олорон кыстаа, манньатын дьиэни-уоту үчүгэйдик хомуй уонна миэхэ остуоруйалыыр буолуоҥ, остуоруйа истэрбин олус сөбүлүүбүн» диэбитэ. Һүүтүкчэй үтүө санаалаах кырдьаҕас кутуйах тугу соруйарын барытын толорон, эрэйэ суох үчүгэйдик олоруох курдук буолбута, онтуката баара биир үтүө күн кутуйаҕа «Бүгүн биһиэхэ ыалдьыт кэлиэ» диэбитэ. Ыалым нэдиэлэҕэ биирдэ кэлэн барар үгэстээх. Кини миигиннээҕэр өссө баайдык олорор, дьиэтэ киэҥ хостордоох, бэйэтэ баархат саҥыйахтаах, хайдах эмэ гынан киниэхэ кэргэн таҕыстаргын, кыһалҕалаах олоҕу умнуоҥ этэ. Омсото диэн арай икки хараҕынан көрбөт. Киниэхэ билэр остуоруйаларгыттан үчүгэйдик кэпсээр. Сүүтүкчэ итини сэргээбэтэҕэ, кини кутуйах ыалыгар кэргэн тахсар санаата адьас суоҕа. Крокка ама хайдах тахсыай? Хара баархат саҕынньахтаах Крот кырдьык ыалдьыттыы кэлбитэ. Кини үөрэхтээх, олус өйдөөх, дьиэтэ буоллаҕына миэнинээҕэр 20 төгүл киэҥ диэн кутуйах салгыы кэпсээбитэ. Ол гынан баран Крот арай күн сырдыгын, кэрэ сибэккилэри хаһан да харахтаабатах буолан абааһы көрөр эбит. Сүүтүкчэ киниэхэ ырыа ыллаан иһитиннэрэр кыһалҕаҕа киирбитэ. Көтүүй, көтүүй, ыам ыйынааҕы хомурдуос уонна хонуу устун манаах дьаарбайар диэннэри толорбута. Кыыс нарын куолаһын истэн Крот киниэхэ тута сүрэҕин туттарбыта да, ол туһунан дьоһуннаах буолан биллэрбэтэҕэ. Куруот дьиэтиттэн кутуйах дьиэтигэр диэри хороон хаспыта. Кутуйахтаах сүүтүкчэй бу суолунан төһө баҕар сылдьалларын көҥүллээбитэ, суолга сытар өлбүт көтөртөн куттанымаҥ диэн сэрэппитэ. Ол көтөр өҥнүүн-түүлүүн, тумсулуун, эҥинниин бүүс-бүтүн этэ. Быһыыта тымныы түспүтүн кэннэ өтөрдөөҕүтэ өлбүт уонна чопчу хороон хаһыллар сиригэр сытар эбит. Куруот суолун сырдатаары туох эрэ сытыйбыты ылан тииһигэр ытырбыта уонна бастаан баран сирдээн испитэ. Көтөр сытар сиригэр тиийээт, хороон үрдүн дьөлө аспыта, онон сырдык киирбитэ, хараҥаччы хороон саамай ортотугар сытара. Икки кынатын тылбыччы туттубут, атахтара, төбөтө түүтүн иһигэр саспыттар, эрэйдээх тоҥон өлөөхтөөбүт быһыылааҕа. Сүүтүкчэй хараҥаччыны наһаа аһыммыта. Сайыны быһа кинини саатаппыт чыычаахтары сүрдээҕин таптыыра эбээт. Оттон Куруот хараҥаччыны кылгас атаҕынан тэбэн баран эппитэ: «Чыбыгыраабытын тохтоотон үй, чыычаах буолан төрүүр саҕа куһаҕан суох, хата мин оҕолорум оннук буолар кутталлара суох, таҥараҕа махтаал. Маннык бытааһах арай айаҕа хам буолбакка чырыптыыры чычыыптыыр эрэ сатыыр уонна кыһын аччыктаан өлөр. Эн дьэ сөрү-сөпкө этэҕин, диэбитэ хонуу кутуйаҕа. Өйдөөх кыыл диэн хор итинник, чырып-ирип диэтэх аайы ас бэйэтинэн кэлбэт, кыһын инньэ диэн эмиэ ирбэккит, туох да туһата суох дьарык диэтэҕиҥ. Сүүтүкчэ, сүүтүкчэй тугу да саҥарбатаҕа, арай кутуйахтаах куруот антах хайыспыттарын кэннэ төҥкөйөн хараҥаччыны симэ сытар хараҕыттан уураан ылбыта. Баҕар, Быһайын чопчу кини миэхэ анаан үчүгэй баҕайытык чырыптаабыта буолуо дии санаабыта кыыс. Миигин төһөлөөх үөртүҥ этэй, чыычааҕым барахсаан. Куруот били хайаҕаһын бүөлээбитэ уонна кыыстаах кутуйаҕы дьиэлэригэр атаарбыта. Ити түүн сүүтүкчэй кыайан утуйбатаҕа. Оронуттан туран кэлбитэ, хаппыт от салааларынан үчүгэйкээн бэйэлээх улахан көбүөрү өрбүтэ. Онтун илдьэн хараҥаччыны үллүйбүтэ. Онтон хонуу кутуйаҕын уйатыгар баар ньуолах түүнү илдьэн, тоҥ, тымныы сиргэ сылаас буоллун диэн хараҥаччыны тула тэлгэтэ уурбута. «Быраһаай, чыычааҕым барахсан» диэбитэ Сүүтүкчэй. «Быраһаай, сайын күн сылааһынан угуттуур эрдэҕинэ от-мас күөҕэр ырыа ыллаан саатаппыккар махтанабын». Кыыс хараҥаччы түөһүгэр төбөтүн уураат соһуйан дьигис гыммыта. Чыычаах сүрэҕэ тэбэр эбит этэ. Кини өлбөтөх, көннөрү бөҕүөрэн сытар эбит. Оттон билигин ирэн, тиллэн эрэрэ. Хараҥаччылар күһүн эрдэ итии дойдуга көтөөччүлэр. Биир эмэ алҕаска хойутаабыт көтөн иһэн бөҕүөрэн сиргэ дэлби түһэр, ону хаар сабар. Сүүтүкчэй дьиксинэ санаабыта. Буолумуна, киниэхэ холоотоххо сүрдээх улахан көтөр буоллаҕа дии. Ол эрээри төһө да куттаннар Сүүтүкчэй хараҥаччыны өссө эбии үллүйбүтэ, дьиэтигэр сүүрэн баран бэйэтэ суорҕан гынар отун аҕалан хараҥаччыны төбөтүн саппыта. Нөҥүө түүнүгэр кыыс эмиэ тыаһа суох тахсан хараҥаччыга тиийбитэ, анарааҥҥы букатыннаахтык тиллибит эрээри өссө да сэниэтэ суох этэ. Сыгынньах уотунан сырдатынан кини иннигэр кэлэн турар сүүтүкчэйи нэһииччэ көрбүтэ. «Баһыыба эйиэхэ кыракый барахсаным» диэбитэ ыарыһах хараҥаччы. «Тоҥмутум ааһан абыранным, сотору адьас үтүөрэн эмиэ күн диэки күөрэйэ көтүөҕүм». «Оо, дьэ» диэбитэ кыыс, «билигин таһырдьа тымныыга сүрдээх, тымныыта сүрдээх, бүтүннүү хаар, ол кэриэтин бу курдук сытан сынньан, мин эйигин көрүөм, харайыам». Сүүтүкчэй сибэкки чааскытыгар уу аҕалбыта, ону иһэн баран хараҥаччы мутукка кынатын дэҥнээн, дьүөгэлэрин кытта ырыых-ыраах итии дойдуга барсымына хаалбытын туһунан кэпсээбитэ, кынатын эчэтэн сиргэ кэлэн түспүтүн өйдүүр, онтон кэнники туох буолбутун, хайдах манна баар буолтун билбэт. Ити курдук хараҥаччы Сүүтүкчэйгэ бүөбэйдэтэн, сир анныгар кыстаабыта. Куруот даҕаны, хонуу кутуйаҕа даҕаны бу туһунан тугу да билбэт этилэр, кинилэр көтөрдөрү, чыычаахтары адьас абааһы көрөллөрө. Саас буолбутун кэннэ, күн уота сылайбытын сылыйбытын кэннэ хараҥаччы сүүтүкчэйдиин бырастыыласпыта. Кыыс куруот урут дьөлбүт хайаҕаһын аспыта, күн чаҕылыччы тыгара хараҥаччы сүүтүкчэйтэн «Миигинниин барсыаххын баҕарбаккын дуо?» диэн ыйыппыта. «Көхсүбэр олор, ырыых-ыраах күөх тыа диэки көтө туруохпут» диэбитэ. Оттон Сүүтүкчэй кини баран хааллаҕына хонуу кутуйаҕа хомойон иэдэйиэхтээҕин билэрэ. «Кэбис, барсар кыаҕым суох» диэбитэ ол иһин. «Быраһаай, үчүгэйкээн бэйэлээх кыракый кыысчаан» диэт, хараҥаччы көҥүлгэ көтөн тахсыбыта. Ону көрөн сайыһан Сүүтүкчэй хараҕыттан уу-хаар баспыта, кини хараҥаччыны ис сүрэҕиттэн сөбүлээбитэ, араастаан саҥара-саҥара хараҥаччы күөх тыа үрдүнэн тумарыкка сүппүтэ. Сүүтүкчэй олус чуҥкуйбута, күн сырдыгар олох таһаарбаттара, хонуу кутуйаҕын дьиэтин үрдүгэр бурдук ыспыттара, онно бурдук бөҕө үүнэн сүүтүк саҕа кыыска баараҕай мастаах түҥ ойуур тэҥэ буолбута. Сайын сүктэр энньэҕин бэлэмнэниэҥ диэбитэ биирдэ хонуу кутуйаҕа, хара баархат сонноох ыаллара түҥ хааһах куруот кыыһы кэргэн ылар буолбут. Туох наадатын тэрийиэхпит, оттон куруот хотуна буоллаххына, туохха да кыһаллыаҥ суоҕа. Сүүтүкчэй эрэйдээх хайыай, устар күнү быһа таҥас өрөртөн ордубат буолбута. Хонуу кутуйаҕа сап хатааччынын өссө эбии түөрт ооҕуйун аймаласпыта, кинилэр түүннэри-күннэри үлэлээбитинэн барбыттара. Куруот хас киэһэ аайы хонуу кутуйаҕар кэлэрэ, кинилэр кэпсэтиилэринэн баһа биир буолара: сотору сайын бүтүө, өҥүрүк куйаас ааһа оҕустар бэрт этэ, сирбит букатын хам хатта, күһүн кэллэр эрэ уруу тэрийиэхпит. Арай Һүүтүкчэй олох үөрбэт этэ, кини куруоту адьас сөбүлээбэтэ. Хас сарсыарда аайы саһарҕа уонна киэһэ аайы сарыал кыыһыыта кини хороон ааныгар тахсара, тыал бурдук куолаһын үрэллиҥнэттэҕинэ ардыгар күөх халлааны көрөрө. Оччоҕуна кини онно көҥүлгэ, сырдыкка үчүгэй да буолуо дии саныыра уонна били бүөбэйдээбит хараҥаччытын көрүөн баҕарара. Ол эрээри хараҥаччы күөх ойуур уҥуор ыраах көппүтэ буолуо, көстүбэт этэ. Күһүн тиийэн кэлбитэ. Һүктэр таҥас-сап бэлэм буолбута. Аны биир ыйынан уруугун тэрийэбит диэбитэ Сүүтүкчэйгэ хонуу кутуйаҕа. Кыыс ытыы-ытыы чуҥкук крока кэргэн тахсыахпын баҕарбаппын диэбитэ. Ол-бу буолума, диэбитэ кутуйах, бу тиис ытырдаҕына куһаҕан буолуо. Үчүгэйкээн бэйэлээх эрдэнэргин сирэҕин дуо, оннооҕор королева даҕаны итинник күндү түүлээх саҕынньаҕа суох. Онуоха эбии куукуната да оҥкучаҕа да толору ас. Таҥараҕа махтаныаххын билбэккэҕин. Уруу күнэ тиийэн кэлэн куруот Сүүтүкчэйи сүгүннэрэ кэлбитэ. Һүүтүкчэй кинини кытта сир түгэҕэр барыста да, аны күн сылааһын көрбөт, Куруот күн сырдыгын өлөрдүү абааһы көрөр. Кыыс эрэйдээх аламай күнтэн арахсара сүрдээх ыар этэ. Хонуу кутуйаҕын хороонугар олорон биирдэ эмит да буоллар ааҥҥа тахсан күнү таптыы көрөр буолара. Дьэ, онон Һүүтүкчэй аламай күнүн бүтэһик төгүл көрө тахсыбыта. Бурдугу хомуйбуттар этэ, хадьымала эрэ адаарыйан турара. «Сырдык күн, бырастыы!» диэбитэ кини илиитин өрө уунан. «Бырастыы, бырастыы!» диэбитэ быыкайкаан кыһыл сибэккини кууһан туран. «Күндүтүк саныыр хараҥаччыбын көрдөххүнэ, мин ааппыттан сүгүрүйээр!» Чырып-чырып диэн эмискэччи төбөтүн оройуттан иһиллибитэ, хантайан көрбүтэ, хараҥаччы ааһан эрэрэ. Хараҥаччы эмиэ сүүтүкчэйи көрөн үөрүү бөҕө буолбута. Сүүтүкчэй ытыы-ытыы куруот баҕайыга кэргэн тахсыан, дириҥ ииҥҥэ күн сырдыгын көрбөккө олоруон баҕарбатын туһунан кэпсээбитэ. «Кыһын кэлэрэ чугаһаата» диир хараҥаччы, «мин ырыых-ыраах итии дойдуга көтөбүн. Миигин кытта барсыаҥ дуо?» Сүктэрэн баран кургунан ыга кэлгин, оччоҕуна эн биһикки куруот баҕайыттан куотан күн тахсар сирин диэки өрүү хагдарыйбат, мэлдьи сибэкки ситэр, сайыннаах итии дойдуга көтүөхпүт. Барыс, сүүтүкчэйим эрэйдээх, эн миигин куһахха тоҥон өлөөрү сыттахпына быыһаабытыҥ. Эйигин кытта барсабын, Һүүтүкчэй сөбүлэспитэ уонна хараҥаччы дабыдалыгар үктэнэн тахсан сүктэрэн баран курунан ыга кэлгиммитэ. Хараҥаччы үөһээ уһууран тахсан ойуур, муора, хаһан да ууллубат хаардаах хайалар үрдүлэринэн көппүтэ. Үөһээ тымныытын иһин Сүүтүкчэй хараҥаччы түүтүн быыһыгар саспыта, ол иһэн төбөтүн быктаран тула өттүн кэрэхсии көрүспүтэ. Һитигирдик итии дойдуга тиийбиттэрэ. Күн манна өссө чаҕылхайдык көрөрө, халлаан өссө үрдүк курдуга. Сиргэ ханаабаны батыһа бүтэйи кыйа виноград көҕөрөн көстөр, сороҕо хараара буспут, бөлкөй укка апельсиннар, лимоннар сиппиттэр, мүөт сыта дыргыйар. Суол устун сырсар оҕолор үрүмэччини эккирэтэ оонньууллар. Хараҥаччы буоллаҕына тохтообокко көтөн испитэ, көтөн испитэ, Ол аайы айылҕа өссө тупсан иһэрэ. Көҕөрө суугунаспыт мастар ортолоругар баар дириҥ күөл кытыытыгар мрамор таас дыбарыас көстүбүтэ. Үрдүкү баҕаналарын виноград лабаалара эргийэ үүммүттэр, үөһээ хоруобуйа анныгар хараҥаччы бөҕө уйа туттубут. Олортон биирдэстэригэр сүүтүкчэй хараҥаччыта олорор эбит. Бу мин дьиэм диэбитэ хараҥаччы, аллараа көстөр сибэккилэртэн биирдэстэрин тал, эйигин онно түһэрэн биэриэм, эн онно олус бэркэ олохсуйан олоруоҕуҥ. Үчүгэй буолсу, диэт Сүүтүкчэй ытыһын таһыммыта. Чугас мрамор остуолба охтубута үс аҥыы баран сытара, олор быыстарыгар улахан үрүҥ сибэккилэр үүммүттэр. Хараҥаччы Сүүтүкчэйи түһэрэн биир улахан сибэкки Ки эминньэҕэр олорто. Дьиктитиэн, сибэкки чааскытыгар өстүөкүлэ курдук дьэҥкир быыкайкаан киһи баар эбит. Төбөтүгэр кэрэттэн кэрэ кыһыл көмүс хоруоналаах, көхсүгэр сып-сырдык икки кынаттаах, уҥуоҕунан сүүтүкчэйтэн бөрүкү улахана суох эбит. Бу эльф эбит. Кинилэр хас биирдии сибэкки чөмчүүгүн аайы олороллор, оттон бу эльф ыраахтааҕылара эбит. Тугун кыраһыабайай? диэн сибигинэйбитэ Сүүтүкчэй хараҥаччыга. Эльфтэр ыраахтааҕылара хараҥаччыны көрөн наһаа куттаммыта. Хараҥаччыга холоотоххо кини аһары кыра, субу аҕай үлтүрүйэн хаалыах курдуга. Онтон Сүүтүкчэйи көрөөт, үөрүү бөҕөнү үөрбүтэ. Маннык нарын бэйэлээх кыыһы кини урут көрө илигэ. Хоруонатын устан сүүтүкчэйгэ кэтэрдибитэ уонна аата кимин ыйыппыта, «Миэхэ кэргэн кэлэргэ сөбүлэстэххинэ, бу сибэккилэр бүтүннүүлэрин хаайката буолуоҥ» диэбитэ. Дьэ кини чахчыта баҕа уолугар эбэтэр хара баарха саҕынньахтаах киэмсик куруот баҕайыга да холооно суоҕа. Онон Сүүтүкчэй сөбүлэһэн кэбиспитэ. Ону истээт, сибэкки аайыттан кынаттаах кыракый эльфтэр көтөн илибирэһэн кэлэн Сүүтүкчэйгэ бэлэх туттарбыттара. Саамай бастыҥ бэлэҕинэн улахан үрүҥ үрүмэччи кыната буолбута. Ону Сүүтүкчэй көхсүгэр иҥиннэрэн биэрбиттэрэ, инньэ гынан кини эмиэ сибэккиттэн сибэккигэ көтөр кыахтаммыта. Үөрүү бөҕө диэтэҕиҥ! Хараҥаччы уйатыгар оҥостон олорон кинилэргэ анаан туох баар кыаҕынан ыллаабыта. Ол эрээри кини санааргыыр этэ, тоҕо диэтэргин хараҥаччы сүүтүкчэйи олус диэн таптаабыта, үйэтин тухары бииргэ сылдьыан баҕарар этэ. «Аны эйигин сүүтүкчэй диэхтэрэ суоҕа» диэбитэ кэргэнэ. «Ити соччо үчүгэйэ суох аат, оттон эн дьикти кэрэҕин. Биһиги эйигин Майя диэн ыҥырыахпыт. Бырастыы, бырастыы диэн сибигинэйээт хараҥаччы ырыых-ыраах Данияҕа төттөрү көппүтэ. Онно кини остуоруйаһыт киһи дьиэтин түннүгүн үрдүгэр эмиэ уйалааҕа. Уйатыгар тиийэн ол киһиэхэ чырып-чырып диэн ырыаллаабыта. Бу остуоруйаны биһиги онтон истибиппит.